ababukela emakhaya. NginguNonyaniso Chobonga igama lami. Igama lekhampani yi-Limitless Expression Designs. Ibhizinesi iqale ukusebenza ngo-2016. Ibhizinesi yami ndindedwa, ndingumama Chobonga. Siqale ukusebenza apha eMagate, khange siqale kwenye indawo. Sisenza umsebenzi wokuthunga nomsebenzi wokubrenda. Apha ekuthungeni sithunga ii-uniforms zezikolo, sithunge ii-uniforms zacawe, sithunge ii-uniforms zokusebenza. Umzekelo, sithunga ezikolweni sithunga ii-tracksuits, sithunge ii-tunics, sithunge nee-golf shirts zesport. Then kwicala lecawe sithunga izivatho ezipheleleyo ngokwamabandla ngamabandla, kodwa elona bandla elisisebenzisa kakhulu kuyiWesile. Sithunga iibhatyi zakhona ezibomvu zoomama nezentombi, sithunge neziphaca, sithunge neziketi. Ukuqala kwam le bhizinesi ndiyiqale injongo yam ikukwenza ii-tokens of appreciation. Into eyayidale ndiqale ndicinge ngee-tokens of appreciation kwakukuba i-background yam I'm a teacher by profession. Ndathi ke apha ekusebenzeni ndafumanisa into yoba kuba khona amaxesha apho kuba khona abantwana abenze kakuhle esikolweni, mhlawumbi kwa-matric bapase kakuhle, nootishala abapaselwe kakuhle. Urhulumente ke anqwenele into yoba makabe nezinto ababuka ngazo, abapha zona zokubamotiveyitha. But ndaqaphela into yokokuba njengoba bendisebenza eBizana, zizinto ezisokolisayo ukuba zifumaneke. Mhlawumbi zifumaneke eMthatha nase-East London kwicala lase-Eastern Cape, then kwicala laseNatal zifunyanwe eDurban. So ndabona into yokokuba mhlawumbi as umntu olapha halfway, makhe ndikhangele into yoba andinobancedisana, especially abantu abasuka kwi-eastern side of the Eastern Cape, ukwenzela uba bangayi kude kakhulu. I started with low vision in mind. Yakhula ke ngoba ufumanisa into yokokuba if mhlawumbi abantu bazawuthengiselwa okanye bazawuthengelwa izikipa ezibhaliweyo ezibhalwe isikolo sabo, mhlawumbi iphethini abayifunayo ne-design ayifumaneki lula. Yandenza ke ngoku loo nto into yoba mandithi venture into ukuthunga, ukwenzela into yoba umntu afumane kanye le nto ayifunayo. So ikhule kanjalo ke ibhizinesi, but initially injongo yayo yayikukwenza ii-tokens of appreciation. U-Etia uyandisapota kakhulu. U-Etia will advise me ngee-projects ezikhoyo nee-programs ezikhoyo ngelo xesha. Will involve me xa kukhona ii-trainings ezikhoyo for capacity building. Nokuthi nje ukuqala nakwizinto ezincinci zokuthi if your company mhlawumbi sele ifikele kwixesha loba ibe inida i-re-registration, they do that. Bakuxelele uba you need to re-register, bakujongele yonke loo nto. But u-Etia eyona nto andincede kakhulu ngayo kukuba through yena ndifumene imashini ye-embroidery A to head, which was at the value of 189. So wawutsho kumsebenzi wam wakhula kakhulu because abantu bayayithanda into ebhaliweyo. So Etia nje uyandinceda, akukho nto andilibala kuyo. Whenever kukhona into noba yintoni ekhoyo e-available ngelo xesha, u-Etia uyandifaka kuloo program andazise indincede. Abantwana endihlala nabo apha ekhaya, I always tell them ukuthi masenzeni nifunde, noba xa nibuya esikolweni nibuye nibe nento eniyenzayo so that you learn. Because mna indibethile into yokokuba ndi-expande kumsebenzi ebendingakhange ndiwufundele. So laa nto yokufunda as you go ibe nayo umthelela omkhulu because kwezinye iindawo bendibetheka kakhulu.
because as I was expanding ndenze nento mna endingazange ndibe ndinolwazi lwayo. So bendizama ke into yoba mabafunde babone bengazuyotreyinwa ndawo bezoyibona apha ekhaya. But up to now akakho umntu owaziyo umsebenzi endiwenzayo kwebantwaneni bam. Ndizama ukuthi ke injalo nakwabanye abantwana abanye abantwana nje they claim into yoba umsebenzi wezandla awunamali ngoba bengawuthandi. Maybe is the background from i-education yokuthi i-education system is not teaching abantwana umsebenzi wezandla, and as a result bangawu-appreciate because kuqala kwakukhona i-needlework eyayisenziwa ezikolweni, kwakune-agriculture eyayisenziwa ezikolweni, ngoku azisekho ezo zinto. Mhlawumbi norhulumente naye uyenzile into yoba abantwana i-mindset yabo bangawuboni umsebenzi wezandla of value to them until ibe ngumsebenzi umntu ozomnika ii-millions uyi-engineer. So abantwana bathi imisebenzi, kodwa imisebenzi yezandla inayo imali. It gives you i-returns ezingaphezulu kokuba ubuzawuhlala emsebenzini urhole uzazi uba uburhole i-R3,000 ngenyanga, urhole i-R3,000 noba usebenze kangakanani. Kanti xa uzenzela umsebenzi wezandla uyakwazi ukuzigeyija into yoba uba ndisebenze kakhulu it means more money, uba ndisebenzanga then akukho mali. Otherwise ayikho into e-rewarding njengomsebenzi wezandla. More than uba ukunika imali umsebenzi wezandla, it's therapeutic because ukuba uwenza umsebenzi wezandla nento ebikuxakekisile engqondweni noba ibikufrustreyithile but uyakunyanga uzibone uconcentrate kule nto uyenzayo, ukhohlwe ngezinye izinto. Sinayo iwebsite yethu umntu asifumana kuyo engu-www.limitlessed.co.za. Then siphinde kwakhona siyafumaneka kuFacebook as Limitless Expression Designs. Siphinde futhi then ke zibe khona ke i-walk-ins ezifumana kwaLot 2007 Paul Road, Margate Extension 3.